Ready? Hambai media no, sing kini oro tiu ke ja sebuk bodolungi, tai sing no logi song dekaro, tien yeni kakjak sebuk bodol logo sing ni kathala kya, gai sing kini oro dol ni kathala ye, TTADC ni CM, borom ganang Purno Chandra Jamatiyani thani, sini kormachari rokni kabangma mantha sok nuti ye. Sing tini oro deputation kaisa khaikya mo deputation sini belekene khusi kha tamni hinkai CM jingno kaham kaino jorarui sini dabi rokno kaham kai naikya nai bo hamjakka kai asa khayo sini dabi rok borokni wansungmani bisingo sini je demand rok kalai thangka mane borok je wansungmo sini demand eki jagano kalaikya gaing ti rogi sini CM beleki jingno khusi rakha jingbo khusi kha je ketal Tripura motha additional power thimani pore mo power phai dabuk je haste phang tongnai rok kaham kaino ADC area Tripura sarong ni bagai samung khaijagan ni sing khakhayo tai ADC o joto eto hoire ningi tongmani bodol chayas party aigi je sarkar khai thangmani bagai ADC o belekhaino hoire ningkha o hoire ni rok tabu aste aste kai muktingan hone angkha khayo gai jeng teisa haino hai hamaimar otam ningkai sini ADC hapang jengno as kaham kai jorarmani bagai bono specially kormachari tiu ke je central pokhongi tai division committee ni pokhongi bo tai buriba dolong ni pokhongi bo belekheno jeng bono hamaimar o mo sate sate sini media takhuro bo jeng hambai ru ani kokno oro nu thak semano jotono na hambai tini tam motoi deputation roja tam demand dong sini demand na jaka 20টা point tongo mo demand rok abo nai ma saisinai TTADC o ketal sebuk tilangnani TTADC ni sebuk rok ni bhagai alada service rule khainani TTADC area o kok borok kok thaibai Roman horok okhorna hari kok borok phirungnani TTADC ni ketal khai sebur kok borok teacher talangnani TTADC o police dakti khai tilangnani TTADC ni sebuk rok ni GPF TTADC ni yagono tongthun hnei jeng abobo dabi khlaika TTADC ni 100 point rooster maintain ingi tongmano Tripura motha power of hai abono uthogui remabai Tripura motha no jeng kormachari pokhongi belekhaino hambai TTADC area o guest tei thokman mani abo ADC hapangno no royalty rena angthun aborok tongo dabio engkai TTADC ni khumulungo khumpui higher secondary school English medium tongmani abobo district wise khainani ungthun huni jeng dabinar kha TTADC ni sebuk rokno haino haitoisa promotion donani bagai abobo jeng dabiroknar kha engkai TTADC o DRW sebok tongnai rokno daktino regular khainani ungthun aborok buchini dabibo tongo tai sebuk bodol rokni 5 year joratui home facility nani bagai retire ni sikang aborok chini dabinar jakha engkai agriculture tai fishery forest ARDD rokno division wise kimba circle wise khaitun hnai aborok jeng dabirokna rakha morong nungkha chini dabiroga koro hambai dol sa kagi phekya mo dol TNA jeng bai tiu ke je central committee be borok tabo kathalai jeng samung khlailai dong chini organization hancha haikenu jeng tabo romiman
bông này là hai mông cái tám mông bongni naharmung mochi naharmung eki nuklai thanchao nuklai tám mươi nó là cái gì đó cái thằng lấy ăn cái thằng mo jombo tiprasani bagi kaisa সংগঠন ba boroboti prasani bagi kaisa সংগঠন nongkai ba tiprasa jeng tabo asa khayo jeng jointly tiuke jabai kagi phaini je tni ni sebuk bador rok ji kunu program no jeng tabo jointly samung rok khlailai dong hambai